Tuni ka chim dingmi hi topic pale ni a si bantukin zeidah pale i innchungkhar ah hin kan rian a si i zeitluk in dah pale hin nan biapit timi kong kha tuni i ka chim dingmi a si lai i Bible ca chungin Bible nih a kan fialmi pali hmun li ah ka vun zoh te lai. Cun a donghnak ah khan vancung khua i ummi kan Pathian nih zeitluk in dah a fale a kan dawtnak kong te kha a donghnak ah tlawmte tel ka vun i zuam te lai. I a nan theih bantukin kei hi nupi zong ka ngei deng rih lo. Tunai ka vun luh ah khan nubu pawl nih khan Father's Day ca laksawng a kan pek ve i atu hi a nai pah ṭheo cang lai tunak si. Experience lei zong in khan tampi chim ding ka ngei rih lo i experience lei in kan ti ahcun ka hin ka upa siang te bantuk hna nih hin rak kan chim selaw tam deuh a theih lai. E cucaah Bible ca chung tu ah khan hmun li ah zoh khawh kan vun i zuam te hna lai i cuticun nihin i kan topic kan chim dingmi kong a si te lai. I a pakhatnak ah khan tuzing ah ka nu ani zong nih khan hramthok ah a vun kan rel piak cang i cucu Genesis a ngan pahnih a hme hlei nga zawn te kha pakhatnak ah vun zoh ṭi hna usih tiah ka duh. Genesis a ngan pahnih a hme hlei nga nak zawn ah khan kan vun rel ṭi hna lai. A timi cu cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu a thlawh awk le ven awkah a chiah. Cathiang kan relmi Pathian sual ah kan pek piak ko seh. A pakhatnak ah pale i kan rian a simi cu rian ṭuan ding a si. Genesis a ngan pahnih a hme hlei nga chungah khan Pathian nih Adam kha Eden dum chung i a chiah tikah khan Eden dum chung i thingthei va ei sawsawh le hram cung i vi sawsawh dingah khan Pathian nih a chia lo cu. Dum kha na thlawh lai a ti macun ṭha tein na ven lai a ti. Cucaah a pakhatnak ah pale rian ngan bik a si rua tiah ka ruahmi cu a Pathian nih Eden dum innchungkhar a kan pekmi kha ṭha tein thlawh ding le zohkhenh ding le ven ding kha Pathian nih rian a kan pekmi bak a si. Pathian nih a kan pekmi innchungkhar hi zoh sawsawh ding ah Pathian nih a kan pekmi a si lo. Ṭha tein Eden dum Pathian nih conglawmh ding le ṭhanter ding ah khan pa le rian ngan bik Pathian nih an pekmi hna pakhat a si. Pa le i midang dum va thlawh lengmang te hna zong khi a ṭhami si lem lo. Mah innchungkhar dum Eden dum a kan pek ko nain midang dum i thingthei va va thlawh lengmang te hna zong kha a ṭhami a si lem lo tiah ka ruah. Cheukhat pa le cu an chim tawn i mah nupi nak in khan midang nupi cungah khin an ṭha deuh an ti cu. Cu hna kha cu a sal deuh lo te. Kanmah le kan nupi le an cungah khan huat cuang ngai i midang nupi sin i hmurka va ṭhat ngai hna kha cu pasal ṭha an si lem lo. Cun innchungkhar vun dirh hnu i nupi le fale vun ngeih hnu i hawi sinah tam tuk caan a va hmangmi ti bantuk a vak tukmi ti bantuk hna khi inn ah um tuk lomi ti bantuk hna khi a pasal ṭha an si lem lo. Cucaah Pathian nih innchungkhar dawh te an pekmi na fale na nupi le sinah khan a tam deuh cu na caan na pek hrimhrim ding a si. Nan hawile he nan um ti lo tinak khi a si lo. Asinatein fale caah khan caan pek hrimhrim ding Pathian nih a kan fialmi bak a si. Cucu kan fale caah a biapi ngai. Innchungkhar ah pa le fale nih kan hmuh hna tikah khin kan hna zong a ngam. Kan innchungkhar ah hin cun pa le cu nu le nak in khan physical lei zong in khan thazang a ṭhong deuh in a kan pekmi a si tikah banabia kan innchungkhar ah mifir hna vun lut hna selaw a hmasa a kal ding kha pa le kan si cu te. Cu si loin kan nupi le hna kha nangmah va zoh ta tu te. Kan fial hna si khan cun a let talam mi si cang. Bible ca chung i Khrihfa innchungkhar a si ti lo. Cucaah pakhatnak ah pale hna i kan rian cu kan innchungkhar ṭha tein zohkhenh i huhphen ding, ven ding kha Pathian nih a kan fialmi a si. A pahnihnak ah Efesa chung kha kan van kal le Efesa a ngan paruk a hme palinak chungah khan Efesa a ngan paruk a hme palinak chungah a timi cu nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u a ti. Hika zawn i nu le pa hna a timi biafang kha Mirang holh le amah original holh taktak ah khin cun pale hna a ti. Pale hna nan fale kha an thin hung seh ti ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he khan ṭhanter hna u a ti. A pahnihnak ah pale i kan rian a ngan bik a simi cu innchungkhar fale hna kha Khrihfa ziaza he ṭhanter hna ding a si. A cucu a biapi ngai. Innchungkhar ah hin pale cu tunai ka chim bantukin bochanmi bak nan si. Innchungkhar i a tung ngan bik nan si. Cu tikah Pathian lei zong in a hmasa i a kal dingmi lam a kan hruai dingmi cu pale hi nan si. Innchungkhar thlacamnak tibantuk a hruaitu ding zong pale nan si. Biakinn phanhpi ding pale rian a si. Hika zawn i an thin hung seh tiah ti hna hlah u timi khi a zei khi dah a sawh duh ti si ahcun kan theih bantukin thinhunnak nih hin sualnak ah a kan kalpi khawh. Efesa chung thiamthiam ah khan na thinhunnak kha ni va tlakter hlah tiah Paul nih a kan cawnpiak kha. Cucaah kan fale cungah siseh, kan nupile cungah siseh, pale lei in khan thinhunter lo ding, Khrihfa nun ziaza tu he khan ṭhanter ding an si. Hika hmun ah hin nan theihmi zong an um kho men i pale kar le fale karlak ah khin pehtlaihnak a ṭha lomi tampi an um hna vawlei cungah hin zeitluk in dah ngaihchia a si. An pa le an fale hna khi an i pehtlaihnak a ṭhat lo tuk ah khin anmah le anmah tein khin an a chawn kho ti lo. A hmuh zong an hmu kho ti lo. Cu bantuk cu a ngaihchia ngai a si vawlei cungah. Cucaah cun pale hna rian ngan tuk nan ngei hi. Kan fale hna hi kan nupile hna hi Khrihfa ziaza he kan ṭhanter hna ding hi a biapi tuk. Cheukhat cu innchungkhar thlacamnak te bantuk tuah aa harhmi zong nan um kho men ka theihthiam ko. Asinatein biakinn tal hi cu kan phanhpi hna ding bak a si. Kan rian bak a si cucu. Kan nupi le kan fale biakinn ah va thlah i kanmah vial kan duhnak ah va vah ding khi cu si lo. Kan nupi le he kan fale he ṭha tein hmunkhat te zongah kan ṭhutpi hna ding a si. Cucu pale kan rian bak a si ko rua tiah ka ruah. Kan fale Pathian an theih nakhnga rian nganpi kan ngei. Cucaah zangfahnak tein a Sunday school thlah te bantuk siseh, biakinn pumhpi te bantuk siseh, a pale hna zangfahnak tein kan innchungkhar Pathian lei ah hruai khawh i zuam hna usih tiah a kan sawm fawn hna. A pathumnak ah phungthluk bia a ngan 23 a hme 24 nak ah a timi cu mi ṭha mi hna an pa cu aa lawm ngaingai lai. Fapa fim a ngeimi cu a fapa hna cungah khan aa lawm lai a ti. Nangmah kha mi ṭha, mi dingfel na si hmasa a hau. Phungthluk bia a ngan pakul a hme pasarih ah a kan ti rihmi cu mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si a ti kha. Zeitluk in dah pale hna nan biapit hi mu? Nan fale nan tefa tiang in khin thluachuah an hmuhnak ding ah nanmah bak hi tawh nan si cu. Mi ṭha mi cu te mipa cu a nunning kha a din ah cun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si a ti. Mi dingmi, mi ṭhami kan si khawhnak ding ahcun a pakhatnak ah Pathian kan chia a hau. A pakhatnak ah hin Pathian a si peng a hau. Minung sinak in fail kan i zuam asinatein kan fail kho hrimhrim lo. A donghnak ah we fail every time. Kan bochan tluk rua tiah kan ruahmi hna zong khi we let us they let us down. Keimi hi atu ka kaimi hi Christian apologetic ti a si i cucu Khrihfa kan zumnak hi a hmaanmi a si ko, tehte ṭha kan ngei ko timi langhternak le cawnnak hi a si. I cu bantuk lei in a cawn duhnak inspire a ka tuahtu pakhat a si vemi khi Ravi Zachariah ti a si, India pa si. I YouTube i a video te bantuk ka zoh hna tikah khin a biachim ning le Pathian a um taktak ning, Pathian nih a kan dawt ning te bantuk a chimmi pawl khi ṭha tein khin zumlotu hna sin, Pathian a um lo te bantuk hna sin nih a chim tikah khin fiang tein khin a chim khawh hna. E ka uar ngai. Asinatein keimah le in ka hero pakhat te kaa ruah vemi asinatein a thih lai ah thil a cangmi cu nu ah a tlu tiah case kha nganpi in a cang. E a thih hnu ah hin a min zeitin tila a thurhnawm ngai ka ti la cu. Ka chim duhmi cu kanmah minung sinak in ṭhat kan i zuam, kan i zuam, kan i zuam asinatein vawleicung i kan bochanmi hna le kan zohmi kan pale kan timi hna zong at the end of the day they let us down. Cucaah mi ṭha kan si kho lo i a ṭhami cu Pathian lawng a um tiah Jesuh Khrih nih a kan timi kha a si. Cucaah pale hna, Pathian hi pakhatnak ah kan chiah ding a si ko rua tiah ka ruah. Kan innchungkhar ah tunai ka chim bantuk in Bible study zong kan thiam lem lo. Thian le in fimthiamnak zong kan cawnpiak thiam lem hna lo. Asinain nangmah nih khan Pathian naa bochan ko a si ahcun Pathian aa bochanmi fale hna cu teh Pathian nih a zoh sawsawh bal hna lo. Kan mithmuh kuttong bak in kan theihmi hna an tampi cu te. Pathian aa bochanmi hna cu an fale zeitik hmanh ah Pathian nih a zoh sawsawh bal hna lo. Pathian a bia hi a hmaanmi si cu. Nangmah na ṭhat ko i Pathian naa bochan a si ahcun na tefa chan ting in khin thluachuahnak kan pek lai a ti. I Pathian aa bochanmi hna cu a donghnak ah an fale khi Pathian thluachuahnak a pek hrimhrim ko hna. Kannih kan family hi kan chim lengmang bantuk in kan nu thlacamnak thawng bak in a si ko. Kan nu nih thla a kan campiaknak thawng in nihin kan dirhmun kan phanh khawhmi a si. Ka nu le ka pa nih Pathian an duh i Pathian an bochan i atu zong ah hin ka pa hi ka upatnak pakhat cu kanmah hi Bible sin a kaimi ke hei si ko nain khin zeitik hmanh ah innchungkhar ah khin thlacamnak te bantuk ah khin kanmah nih kan i hruai hna lai ti khin kan tuah lem lo. Ka pa nih hin innchungkhar thlacamnak a kan tuahpi tawn. Fimnak lei zong in tampi a ngei lem lo asinain Bible ca a rel i pakhat pahnih a rel i mah Bible ca a relmi kha a hei kan chimh i cucu kan innchungkhar caah khin thazang kan i lak i kan innchungkhar caah khin Pathian nih thluachuahnak a kan peknak hi a hrampi a si ko tiah ka ruah. Cucaah a pakhatnak ah pale hna Pathian a chiami kan si khawh nakhnga Pathian thluachuahnak kan pek ko seh. Cun a palinak cu Efesa a ngan panga a hme 25 nak ah khan a si i kan nu le nih hihi nan uar ngai rua le tiah ka ruah. A timi cu vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si a ti. Nu le hna nan lungtling ma? Amen kan ti kho ma? Kolos angan pathum a hme hlei kuanak zongah vale hna nan nupi le hna kha daw hna u law bia hrang in ti hna hlah u a ti. Nu le hi bia hrang in ti zong an rak duh lo tunak si cu. Pale hna i kan rian ngan bik pakhat a simi cu kan nupi le hna kha kan dawt hna ding a si. Kan nupi le cu kan dawt hna ding bak a si ko. Zei bantuk an va si zong ah khin hoi an va lawh lo zongah va ti ko usih. Kan nupi le cu kan nupi le an si, Pathian nih thluachuahnak kan pekmi an si i kan dawt cikcek hna ding a si. Chiandeih khi saram lak ahcun a sang bik ah kan zohmi hna an si i chiandeih khi zeitik hmanh ah an nupi le kan ti ko le cu an pong ah khin kaa hrang in an holh bal lo. Nan ka zum ma? Chiandeih khi va zoh hna u law family in an um hna i zeitik hmanh ah an nupi le hmai ah khin right kaa hrang in an um lo i a au zong an khuang lo. Dai tein an um so. Cu bantuk a ṭhawng ngaimi chiandeih hmanh nih a nupi hmai ah dai tein a um a si ahcun pale hna kannih cu chiandeihnak hmanh in a fim deuhmi kan si cu te. Kan nupi le kan dawt hna ding bak a si. Cucu Pathian nih a kan fial bakmi a si. Jesuh Khrih nih a kan fial bakmi a si. Adam nih cun a nupi caah khan a hnakruh pakhat a pek. Jesuh Khrih nih cun a nupi a simi Khrihfabu caah a nunnak a pek. Cu Jesuh Khrih nih Khrihfabu ca i a dawtnak bantuk tein khan nan nupi le nan dawt hna lai tiah Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah pale hna, kan nupi le kaa hrang in kan chawn hna lai lo. Dai te, nem tein kan chawnh hna lai. An duhnak tuahpiak khawh kan i zuam hna lai. Kan dawt tiin ti khawh kan i zuam hna lai. Ah cucu Bible ning bak a si, ningzah ding a si lo. Bible ca bak nih a kan fialmi a si i Khrihfa kan si bantukin Bible ca cu kan zulh ding a si ko. Cucaah kan nupi le daw hna usih tiah pale vialte kan sawm fawn hna. I pa le fale pehtlaihnak he pehtlai in a tlawmpal te chim ka duhmi cu research ah an timi cu innchungkhar ah pa dirhmun ah ṭha tein a ngeimi hna fale cu sianginn an kai tikah khin laksawng ti bantuk awards ti bantuk khi tam deuh an hmu e an ti research ah mu. Cun fale pa le karlak ah ṭha tein pehtlaihnak a ngei i pa dirhmun ah ṭha tein a ngeimi hna fale hna cu anmah le anmah sining ah khan cohlan khawhnak zong an ngei deuh an ti. Mah le mah i lungsinak. Hihi kan fale nih atu chan ah hin an buaipi ngaimi a si. Kan fale tampi hna cu anmah le anmah sining kha an i cohlang kho lo i cuticun depression te bantuk, anxiety te bantuk tampi an ngah hna. Innchungkhar i pa dirhmun ah ṭha tein a ngeimi fanu le fapa le hna cu anmah le anmah zong i cohlan khawhnak an ngei i tunai ka chim bantuk in innchungkhar ah khan hnangamnak an ngei cu. Ngakchia khi va hal hna hmanh u law vawlei cungah hodah ṭhawng bik va ti u law ka pa an na ti ko hna la. Cu tluk in fale nih pale khi bochanmi nan si. Fimnak lei zong in bochanmi nan si. Ka ngakchiat lio ah hin ka philh khawh lomi cu tangli ka kai tiang ah hin ka thiam bikmi subject khi math a si, tinchia khi a si. E ka philh khawh lomi cu ka pa a um lio ah hin kan khua ah khin zanlei sin ka vun ṭin ah khin ka pa nih hin tinchia hi a rak ka chimh lengmang tawn. Malaysia a kal hlan ah hin ka pa nih math a rak ka chimh lengmang cucu ka philh khawh lo. E tangli ka kai tiang bak hi subject i ka thiam bikmi ka hmak a sang bik peng ka ngahmi hi tinchia peng a si. Ka chim duhmi cu nu le pa hna nih fale presence nangmah an pawng i na va um hnawhmi hna mah nih khan hnangamnak a pek hna i thluak ṭhat deuhnak hrimhrim zong a pek hna. Cun college zong hi zakhat ah aa te chia deuh kan ti le cu 80 cu pale hna a ngei deuh pale dirhmun a ngeimi hna cu college zong an kai deuh an ti. Cun zakhat ah 80 zong hi thong an tla deuh lo an ti. Cucu innchungkhar i pale ṭha tein dirhmun a ngeimi hna fale an cung i a cangmi a si. Cucaah kan fale kan dawt hna, kan fale thluachuahnak kan hampiak duh hna a si ahcun kanmah hrimhrim kha Pathian hmaika ah dinfel tein a um ding kan si i Pathian sinah ratpi hna ding kan si i a caan kan caan hrimhrim kha kan fale kan pek hna ding a si. Innchungkhar ah hin pale hi kan i bochan tuk hna. Nan ruahnak leng in dakaw kan i bochan hna cu. Pale nan um ah hin cun ka chim cia bangin fale zong kan hna a ngam i kan nupi le nan nupi le hna zong an hna a ngam. Kan pale nih kan hnulei in na kan dirkamh timi kan theih a si ahcun zeihmanh kan ṭih ti lo cu. Kan tuahmi paoh khi kan tuah zei paoh khi kan tuah ngam. Ka nu le ka pa ka thangṭhat ngainak hna pakhat rih cu zei a si ti si ahcun zei thil paoh kan tuah hnikmi paoh khi nangmah na duhmi te a si ahcun ṭha tein i zuam ti khin tha a kan pek. Sii kai kan i timhnak lei zong siseh, ca kan cawn hniknak lei zong siseh, doctor na si hau hi tiah kan pa le nih ka pa le siseh ka nu le siseh a kan ti bal lo. Kan i timhmi paoh ah khin thazaang a kan pek. Cucu a ṭha ngai rua tiah ka ruah. Kan fale hna hi a caan caan ahcun nu le pa nih hin pressure tam tuk kan pek rua hna tiah ka ruah. Sianginn lei in siseh, a dangdang lei in siseh, caan caan ahcun cu bantuk pressure a tam tuk ruangah khin fale nih khin nu le pa sinah khin an lungduh bia te bantuk hna zong khi ruah ngam loin ah caan tampi an um tawn. Kan karlak ah khin kan i pehtlaihnak kan relationship khi a thukpi in khin a kal kho tawn lo. Cu subject a dang va si rih selaw a tampi ka chim ti lo. Ka chim duh bikmi cu nu le pa le hna fale caah hin tampi in khua ruat deuh hna usih law kan innchungkhar caah Pathian a ṭihzahmi Pathian lei ah a hruaimi si i zuam ko hna usih ti kha ka chim duh bikmi cu a si. I a donghnak te ah vancung khua a ummi kan Pa Pathian nih zeitluk in dah a fale a kan dawt timi kong vun chim ka duh i pale nih a si ko na tein pa vialte lak i pa ṭha bik kan ngeihmi zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lomi kan Pa Pathian a dawtnak hi telh loin cun a si kho lo. A kan sertu le a kan dawt taktaktu le a kan daw biktu, kan zawn a kan ruah biktu, kan ca i khua ṭha a kan khanpiaktu, hmailei kan sining vialte a kan theihpiak dihtu, zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lomi cucu kan biakmi kan Pathian a si. Hika hmun ah hin hringtu pa le a ngei ti lomi zong tampi kan um kho men. Tunai kan naunu Lenlen zong nih a chim cang kha. Zeitik hmanh ah an kaltak bal lomi, aa thleng bal lomi Pathian nih na pawng ah an umpi peng ko. Kan ngaihchia ding a si lo. Hi vawlei cung kan nunnak cu caan tawite lawng a si. Kanmah cio zong min ni khat ah kan thi te lai asinatein thihnak a teitu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih sinah kan kal te lai. Kan theih cia bantukin kannih cu sual bu in hrin kan si i kan sualnak ruangah hell ram a kal ding kan si. Asinatein Pathian nih a kan dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a kan pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai a ti. How beautiful that is. Zeitluk in dah aa dawh. Tuanbia vialte lakah, thawngṭha vialte lakah aa dawh bikmi a si. Pathian nih hin a kan dawt tuk hringhran. Vancung sunparnak lianngannak vialte kaltak in vawlei ah a kan rat hnawh i kan caah Jesuh Khrih nih vailam cungah kan sualnak vialte a kan tlanh dih cang. Cucaah nihin ni ah hin Pathian dawtnak a thei rih lomi kan um a si ahcun Pathian sinah rak kir u. Pale vialte hna Pathian dawtnak a thei rih lomi kan si ahcun Pathian sinah kir hna u sih. Pathian kawl loin vawlei duhnak ah a dangdang nuamhnak ah a kalmi kan si ahcun i ngaichih hna usih. Pathian sinah rak kir hna usih law Pathian nih a kan pekmi innchungkhar ṭha tein amah Pathian sinah kan hruai khawhnak dingah amah Pathian sinah rak kir hna usih tiah sawm kan duh ko hna. A donghnak ah Pathian nih hika hmun ah pale vialte SCBC thluachuah a kan pekmi Bawipa nih hnangam daihnak in pe hna sehlaw nun khuasaunak in pe hna sehlaw fale caah bochan awk tlak si chin u. Khrihfabu ca zongah bochan awk tlak si chin u. Ram le miphun ca zongah thlacam i bochan awk tlakmi pa ṭha si chin ko u tiah Nan ca thluachuah kan han piak hna. Jesuh Khrih sunan pe ko hna seh.